Bueno, bienveníu tol mundu aquí otra vez a Desport. Nel programa anterior ficimos fartlek en una cuesta bien pindia, bien pindia. Agora vamos facer un fartlek, pero un fartlek mui diferente. Va ser un fartlek más suavín. Esti adáptase mui bien a, por exemplu, el cross. En el cross córrese en prau y, amás, suel haber cuestes, nun ye tan llano como l'asfaltu. Asina que si tais pensando en tirar per esa parte del atletismu, ye un bon entrenamientu. Vamos facer un fartlek que salimos d'una fuente que hai allí, llegamos hasta esti árbol, damos-y la vuelta y baxamos corriendo. Ye dicir, que nun hai un momentu de descansu en nengún momentu. Pero, además, nun vamos baxar la cuesta mui suavino, mui suavino, como facíamos con la anterior, que vos decía, bueno, baxamos tranquilos. Bueno, vamos a intentar no baxar muncho les pulsaciones, que quedemos con un ritmu un poquitín altu. Vamos probar. Recomiendo empezar con siete series, pa ver cómo vos encontráis. Siete series del tirón. Dempués facéis 10. Y dempués facéis, ya cuando ya tengáis nivel suficiente y veáis que vos son poques o tengáis más tiempu, porque munches veces dependemos del tiempu físicu que tengamos. Facéis, cuando tengáis munchu tiempu, siete series, un descansu de 2 minutos y dempués otres siete series. Veis que se van facer mui rapidino, mui rapidino. Venga, voi p'allá y a ver qué tal salen. Y aquí no nos dormimos. Bueno, y estes series podemos prolongales hasta el siguiente árbol, cuando estemos preparaos. Y eso ye too. Bueno, que sepáis que estos entrenamientos no los entreno yo, sino que conózcolos porque me los vienen enseñando a mí otros entrenadores, otros corredores. O sea que nun too vien de la nada. Bueno, ta llueu.